Namhlanje guys, ndiza ne-sad story namhlanje. Into eyenzekileyo apha endlini kufike igundwane lithe kube lifikile ke igundwane nyhani. Hayi nyhani lawuqala ulife, yabo, like laziphilela impilo yalo. Lenza nosapho ke lanomfazi nabantwana, yabona. Mane ke liphila ngokumane liyophanda ke, limane liyokhangela into etyiwayo kubuye kutyiwe. Uyayibona loo nto leyo. So into endiye ndayiqaphela kukube ligundane kuyafana uba kusemzini walo apha endlini, yabo, like liyazenzela and lide logqitha nam ngoba usapho lwalo luphelele ngoku, lingutata lona, linomfazi linabantwana, yabona. It's like lusapho. Into ebebesebeshota ngayo nje ndawuthi ujonga ndingathi yimoto, yabo. Qha ke ngoku eli gundwane liselasutywa kukufa phaa ekuhambeni kwexesha ke ngoku, yabo. So into endiyicingayo ndiyayicinga uba inobe ligundwane mhlawumbi kwenzekile uba lathi lisalungisa i-credit score, njengoba life lisalungisa i-credit score kuba belizawuthenga imoto, uyayibona. So lishiya ke ngokolo sizi ngasemva ngoku, uyayibona loo nto leyo. So ndawuthi ujongela gundane luklokile ulife iliya, uyabona, because libabonile abantwana balo, lahlala nomfazi walo, yonke into nje ihamba kakuhle nje, yonke into nje, yabo. Qha ke ngoku like i-sad story iyandikhathaza nyhani nje le nto, like iyandikhathaza, but hayi nalakhoya ashiyeke ziphilela impilo yawo, yabo. But hayi guys, kuthiwa indoda ayikhali, kodwa mna ngoku ngathi hayi khanimena futhi ndiphinde ndiyoziminca na futhi, hayi.